Азмыцәара, ари апроблема закәу ԥыҭҩык ирдыруеит. Иҟалалоит 2-3 сааҭ уиараҿ уанышьҭоу, унаҳәы-ааҳәуа унызмыцәо. Иара убас иҟалахьеит Миранда, асааҭ уанахәаԥшлак, 2-3 сааҭ аусура аҟынӡа ианаанхо. Изакәи ара азмыцәара? Иахьатәи адырраҭараҿы ари азҵаара ҳазааҭгылоит, шәахәаԥш ҳдырраҭара аҵыхәтәанынӡа, аҭак уа ишәзыԥшуп. Астресс ауп еиҳарак мзызс иамоу ауаҩы данзмыцәо. Иаҳҳәап, аӡәи уареи жәақәак еимашәкыр, ма уусураҿ уусқәа анырацәоу, аԥсшьаха анумам, иузцәырҵуеит аԥсихикатә мыцәара. Иара убас иҟоуп аневрологиатә мыцәарагьы. Уи аҳақьымцәа еиҳа ахәшәтәра зҭаху ҳәа ирыԥхьаӡоит. Иҟалалоит ауаҩы ицәара анҭынчу, аха иара игәаанагарала иҭынчымшәа анибо. Уи аус аҿы џьара проблемак шыҟалаз иара ихала еиликаароуп, уи апроблема аниӡбалак ашьҭахь, изгәамҭакәа ицәарагьы шьақәгылахоит. Убри ауп аԥсихологиатә змыцәара ҳәа иԥхьаӡо. Иҟоуп иара убас ауаҩы даныцәоу, аҵых иалагӡан лассы-лассы данааԥшуа, ицәа ҭынчым, бжьык аниаҳалак иаразнак ацәа даналҵуа, иҟоуп зегь раасҭа аларҵәара змоу амыцәара. Убри аан ауаҩы дыцәарц азы ахәшәқәа анижәуа, урҭ рыда ԥсыхәа анимам, аха ари аус аҳақьым ида аӡбара ииашам. Ҳколлега ажурналист Есма Џьакырԥҳа дхәыҷы аахыс амыцәара апроблема лыман, илжәуан еиуеиԥшым ахәшәқәа, аха лара излалҳәо ала, уи зегь хәарҭа амамызт, аҳақьым диҭҵаалаанӡа. Ҳаиҿцәажәарақәа руак аҿы ицәырҵит иахьатәи ҳҭыжьымҭа атемагьы. Ус иаахтны исызҳәом ианцәырҵыз, нас амшҵәҟьа сгәалашәаӡом, аха схы здыруеижьҭеи, схәыҷы аахижьҭеи, нас ахԥатәи акласс, аԥшьбатәи акласс сантәаз инаркны абри сыцәара уадаҩхеит. Иаразнак сышьҭаланы сыцәаны убас иҟамлаӡацызт. Еснагь акы сазхәыцуан, еснагь акы, нас саныхәыҷыз сзыргәамҵуаз, аха ахәыҷра иадҳәало зҵаарақәак сдыргәамҵуазар акәхарын, аха нас саныхәыҷыз усҟан шьҭа асааҭ 12 реиԥш сыцәозар акәхарын, уи ахәыҷы изыҳәан даараӡа ихьшәоу аамҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас сара схәыҷы аахыс афильмқәагьы рыхәаԥшра бзиа збон, анкьа уи асовет аамҭа иахаану иргәалашәозар акәхап, нас аибашьра ҟалаанӡа «Иллюзион» ҳәа иҟан, ақырҭуа каналала иаҳдырбон, асааҭ 12 рынахыс акәын сабшала. Убри сылақәа ҭаа, сҭаацәа ирымбаӡакәа дара анышьҭалакгьы, сара сгыланы убри ателевизор аҿакны убри сазыԥшын. Нас иҟалап иара ԥсабаралагьы рымҳәо, нас заа игылоу дыҟоуп, биологиатә сааҭқәа ҳәа иԥхьаӡоуп, нас заагылара зцәуадаҩу уи, нас абас аԥсаатә аты ҳәа абас ишьҭоуп. Сара иҟалап уи убри сазааигәазар, избанзар, шьыжьымҭан шаанӡа сааҭ 7 рзы сааԥшыргьы, сгыларгьы иҟасҵо сзымдыруа, абас саанхоит. Егьыс аусқәа зегьы, аҩра, акы аҟаҵара, егьи сара еиҳа уахынла исзыманшәалоуп, уахынла ауп еиҳа сыԥсҭазаара анаатуа ҳәа сҳәар алшоит, аха уи иара арежим, сусура, иара саныхәыҷызгьы ашкол ахь шьыжьымҭанла аҵәуара, агылара сцәуадаҩхон, есымша убри ҭыӡшәаны иҳаман, аҵәуара салагон, ацара сҭахӡамызт. Изхысҳәаауа, уи нас заа ушьҭалар, заа угылар, сара заа сышьҭаларгьы сзыцәаӡомызт. Шаҟантә ашара саԥылахьоу, аҵарақәа ашәа рҳәо, нас уи са соуп, са сымацара соуп издыруа. Сара издыруеит, нас аҳақьым лахь бцеит, аҳақьым былхәышәтәит. Уи сара нас еиуеиԥшым аметодқәа ҳәаԥ схала сҽазысшәеит, мап, схала сҽазысшәеит, аҽыхәышәтәра, нас ари аинтернет ҳәа иҭалаз схаҭа диагностика ықәыргыланы ахәышә ҵаҟа сцон, аха ахәшәқәа аахәаны схала изжәыртә салагеит, нас зынӡа сынзмыцәозгьы ахәшәқәа аахәаны исжәуан, аха уи сара смыхәаӡеит, нас зынӡа сгәы анкыдгылаӡа аҳақьым лахь сцан, аҳақьым ахәшәқәа сзылылҩан, уажәы хар, ну, хар сымамкәашәа сыҟоуп. Аспорт аспорт ахь сныҟәоит 10 шықәса инарзынаԥшуа, уи аспорт сара сыԥсҭазаара иадҳәалоуп, уи адагьы сызланхо ҳәа шьҭа акгьы сыздырӡом. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп, Миранда, шәгәы бзиаз, заа шәышьҭалала, заа шәгылала, шьыжьымҭанла шәангылалакгьы, аӡы ҵәыцак азна, аӡы жәла, аспорт шәадҳәалаз, аспорт шәаҿыз, нас зегь бзиахоит. Уажә аԥхынра ааиуеит, амшын ҳҭалоит, амра ԥхоит, ажәакала, агәалаҟазаара бзиа еснагь иҳацзаауеит. Альбина, бара даара сеигәырӷьоит, бзиара бымаз. Бшԥаҟоу? Наур, хар сымаӡам. Даара ибзиоуп иахьа ааԥхьара бысҭеит, избанзар ҳара ҳдырраҭараҿы атема хадас иамоу иахьа уи азмыцәароуп. Бара бневрологуп, убри аҟнытә хәыҷык ҳаицәажәап. Иахьа издыруеит сара, бҷаԥшьон ахәышәтәырҭаҿы, убри аҟнытә ацәа бакуазар акәхап. Сара издыруеит иҟаҳҵо, уажәы ҟаҳуак ҳжәоит, бгәалаҟазаара шьҭаҳхуеит, нас ҳаицәажәап. Альбина Хоџьаа, аневролог, далгеит лара Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет, 2010-тәи ашықәсазы Санкт-Петербурггьы далгоит аординатура. Аус лухьеит Москвеи Петербурги иҟоу ахәышәтәырҭақәа рҿы. Иахьа аус луеит Аҟәатәи аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы иҟоу аневрологиа аҟәшаҿы. Иара убас еиҿылкааит лхатә неврологиатә медикатә центр. Аусура ашьҭахь аҩныҟа бцоит, иаха быцәаӡамызт, иаҳҳәеит, бҷаԥшьон. Аҩны баннеилак, иаразнакла бышьҭалан быԥсы бшьоу, мамзаргьы асааҭ 9-10 рҟынӡа аамҭа бхыбгоу? Иҟоуп иаразнакала ҳанааи ҳаины уи иҳаура аҭагылазаашьа ҳашьҭаланы ҳацәоит, избанзар иҟоуп ҳаныҷаԥшьо зынӡа ҳанмыцәо. Ачымазаҩцәа анаарго зынӡа ҳанмыцәоуп, аха хәыҷӡак ацә-уцә аамҭа ыҟазар, уахынла узыцәар, аҩны уаннеилагьы иаразнакала ацәара уи ибзиаӡам, избанзар ибзианы узышьақәгылаӡом. Асааҭ 1 аҟынӡа унеир, асааҭ 1 аҟынтәи шьыбжьонынӡа унеир, сааҭк, ҩ-сааҭк уцәар, нас угылар, иҵегьы ирласны угәалаҟазаара бзиахоит, убри азыҳәан иаразнакала ашьҭалара уи ауҷаԥшьара аамышьҭахь ибзиаӡам агәабзиара азыҳәан, убри азыҳәан шьыбжьонынӡа унеир иаҳа еиҷҳатәуп, иаҳа еиӷьуп. Уи нас, уи бара уажәы ирабжьыбгоит, егьырҭ аусурҭақәа, аус зуа. Аҳақьым азин имазар, ибзианы дыцәоуп, уи ус апроблема имаӡам. Еснагь дааԥсоит. Еснагь дааԥсоит. Альбина, анаҩстәи азҵаара, иара убри азмыцәара аҳақьымцәа ишԥарыԥхьаӡо? Убри чмазароума, мамзаргьы симптомк аҳасабала ирыԥхьаӡоу? Мамоу, азмыцәара чмазаҩразаргьы ҟалоит, мамзаргьы акы иахҟьазаргьы ҟалоит, ауаҩы ауадаҩрақәа иманы дыҟазар, ауаҩы игәалаҟазаара аныбзиам, ачымазаҩрақәа анимоу, уи ичмазаҩроу, убри ауадаҩрақәа ирыдҳәалоу, уа еиҟәушароуп, иԥсҭазаараҿы уадаҩрақәак имазар, ауаҩы уи азыҳәан дызмыцәо ыҟоуп. Уи ҩымш-хымш ауаҩы дарцәаӡом, иуадаҩра иԥсҭазаара шьақәиргылаанӡа. Иара убри анышьақәиргылалак ашьҭахь ихала, нас дыцәар алшон, мамзаргьы. Иашаны аҭак, иашаны азҵаара суҭеит, избанзар иҟоуп ачымазаҩцәа, убри рхала изалҵӡом, уи ачымазаҩрахь ианиасуа ыҟоуп. Иҟоуп ауаҩы иаҳа ихала дахыцклаԥшуа даналагалак, иуадаҩрақәа зегьы иԥсҭазаара анышьақәгылалак, ихала далҵуеит, уи ачымазаҩрахь ииасӡом. Азмыцәара уи чымазаҩуп ҳәа са исыԥхьаӡоит, избанзар ауаҩы згәы зыхьуа, аинсульт зыхьхьоу ауаҩы, уи даара иацуп иара амыцәара. Насгьы ахәшәқәа рацәаны изжәо ауаа рацәоуп адунеи аҿы, убырҭгьы амыцәара роуеит. Аамҭа анҵлакгьы рчымазаҩра иаҳа иуадаҩны имҩасуа иалагоит, нас убри рмыцәара уи чмазаҩрахоит. Убрысҟан аҳақьым аҟынӡа анеира аҭахуп, убри шьақәыргылатәуп, избанзар ауаҩы данмыцәалакгьы акыҭраамҭак ушьымҭан иусқәа маншәалахаӡом, ихшыҩ аус ауӡом, игәалаҟазаара еиԥш, имш ианыԥсуеит. Уи уацклаԥшыр, ишьақәыӷәӷәара иаҳа ишьҭыҵуа иалагоит, ахәшәқәагьы шижәуа еиԥш. Игәалаҟазаара иаҳа иԥсыҽхоит азыҳәан убри амыцәара есыуаха иоуа даналагалакгьы уи хәшәтәуп. Избанзар, егьи аԥсихикатә проблема аҿы ҳазнеиуеит. Изцәырнаго. Иара издыруеит, нас, иҟоуп ауаа ахәшәқәа зжәо ицәарц азыҳәан. Уи аҳақьым идҵаалаӡом рхала, интернет аҿоума, ма даҽаџьара ирыԥшаауеит. Абри ҟалоит иужәыр, усҟаара ихьанҭаӡам ахәшә ҳәа. Бара бышԥахәаԥшуа, уи ииашоума? Убри аҟаҵара бзиаӡам, избанзар амыцәара еиҳараӡакгьы аиҳабыра роуп измоу, ҳаиҳабацәа роуп еиҳараӡак измоу, избанзар дара ирымоуп ирацәаны ачымазаҩрақәа, ахәшәқәа рацәаны ирыжәуеит азыҳәан, убырҭ инеилыргалакгьы, иҟоуп, ахәшә иужәыр ҟалоит абри ачымазаҩраан, иҟоуп иумжәыр ҟало, узыҳәан уи аҳақьым дидҵаалароуп хымԥада. Еиуеиԥшым аҟазшьақәа амоуп азмыцәара. Актәи ахь иаҵанакуеит уарла-шәарла зны-зынла измыцәо ауаа. Аҩбатәи зыцәара мариоу, аха аҵых агәаны иааԥшуа. Ахԥатәи ахь иаҵанакуа рҭагылазаашьа зегь раасҭа иуадаҩуп. Ауаҩы дыцәоуп, данааԥшлакгьы, хымш-ԥшьымш дмыцәазшәа, ихшыҩ аԥсы шьаӡом. Уи кыраамҭа ианыҟоу, убарҭ рыҩуа ачымазаҩцәа еиҳараӡакгьы инеиӡом аҳақьымцәа рҿы. Уи дара рзы иашьцылоит, нас зынӡа ргәы бзиамхо ианалагалакгьы, ршьақәыӷәӷәара шьҭыҵуеит, насгьы рԥсихика шьҭыҵуеит, ҽа чымазарак, иашаны иуҳәеит, ихылҿиаауеит, нас аҳақьым иҿы инеиуеит, уи еиҳараӡакгьы атерапевт, уи еиҳараӡакгьы акардиолог иоуп, аха акардиологгьы атерапевтгьы уа ус рымаӡам, ҳаҵаауо ҳаналагалакгьы уи еиҳараӡакгьы аневрологиа, мамзаргьы апсихиатриа, аԥсихологиа аҟәша ахь ҳаиасуеит. Иҟоума иара уажәы шәара шәҿы, ахәшәтәырҭаҿы иаҳҳәап, измыцәо, убри проблема хадас измоу, ишьҭоу? Даара ирацәоуп. Аневрологиа аҟәшаҿы ҳарҭ ус хәҭа-хәҭала иҳамаӡам аневрологиа. Ҳара зегьы ирзеиԥшу аневрологиа ҳамоуп. Уи ачымазаҩрақәа, нас, ианааилакгьы ишԥааиуеи дара? Аҩны изыцәаӡом, уи рҳәаӡом. Нас еицылоит, инеицылалакгьы ирымоу ачымазаҩрақәа ӷәӷәахоит, насоуп инаарго, ус иаҳҳәозар. Аԥҭекаҿы унеины, аԥҭека аусзуҩ илҳәаз ахәшә, мамзаргьы агәыла илҳәаз ахәшә уи иауӡом. Валерианка ҳәа изышьҭоу, акарвалол, валидол, абас хәыҷык ианызмыцәо, ма агәҭынчымра анрымоу иржәоит. Џьара иануп. Аҵиаа ахәшә. Аҵиаа ахәшәқәа. Џьара иануп, карвалол, валидол ужәыр ҟалаӡом ҳәа, даҽаџьара иануп, убри заҵәык ауп ирыхәо шьоукы ҳәа, убри ишԥа? Карвалол аҵиаа ахәшә акәӡам. Уи иамаӡам аҵиаа. Валерианкагь амам, ромашка уи амаӡам. Уи иамоуп фенобарбитал ҳәа изыҳәо, уи хәшәуп. Валерианка даараӡа ибзиоуп ацәара азыҳәан, аҿара азыҳәан, даара глицин ҳәа иҟоу ахәшәқәа. Убырҭ маҷла уалагалар иаҳа еиӷьуп, аха сазааҭгылар сҭахуп, ианалоуха убри аҩыза ахәшәқәа, абри аҩыза ахәшә, уи уахык уанзмыцәалак, валерианка ужәыр ҟалоит, знык карвалолк ыжәны угәы рҭынчны уцәар ҟалоит, аха уи есыҽны амыцәара аныҟоу, уи азҵаара ҽакуп, убри аҳақьым ида иузыӡбаӡом. Иҟоуп ауаа ус иуеит, зыцәара маҷу. Адунеи аҿы иҟоуп уҩыза ауаа зыцәара маҷны иҟоу, ирҭахӡам, ргәабзиара иаԥырхагаӡам уи, хсааҭк, ԥшьсааҭк ицәоу ауаа ыҟоуп, урҭ ирызхоит, уҩыза ауаа ыҟоуп, урҭ чмазаҩӡам, идиопатическая инсомния ҳәа атерминологиа ахь ҳаиасуазар, уи ахәшәтәра аҭахӡам, ргәабзиара, ргәалаҟазаара иаԥырхагамзар. Ус иҟоуп, ус ишеит. Иҟоуп, ус ишеит. Еиҳараӡагьы урҭ асахьаҭыхыҩцәа роуп, еиҳараӡагьы акультура иадҳәало ауаа, иашоуп. Альбина, иҭабуп идуӡӡан ҳәа басҳәар сҭахуп даҽазныкгьы ҳаиҿцәажәара азыҳәан. Сара исзымдыруаз ԥыҭк саҳаит, ателехәаԥшцәагьы ус акәхап. Иҭабуп идуӡӡан. Оксана Тапаӷәуаԥҳа дҭаацәароуп, ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп. Лара аҩнытә усқәеи аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аусуреи еилалыгӡоит. Лажәақәа рыла, лусура иаҵоу ауадаҩрақәа шыҟоугьы, лыцәа зынӡаск иаԥырхагаӡам. Иахьынӡасгәалашәо, схы здыруеижьҭеи, ааи, уи аҩыза апроблема смоуӡац, смыцәо, сгәаҭеиуа, аиарҭа сылахо уи аҩыза сгәалашәаӡом. Шаҟа рзыбышьҭалои, шаҟа рзыбгылои? Нас, еснагь еиԥшӡам аамҭа, 12 нахыс сыцәоит, сышьҭалоит, нас сааҭ 7 рзы ашьыжь есышьыжь сгылоит. Ибцәуадаҩума ашьжьымҭан агылара? Мап, сашьцылахьеит азыҳәан, ауадаҩра сызцәырнагаӡом уи. Диана Гәдалиаԥҳа аҳасаб еилыргаҩы изанааҭ ала аус луеижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Ахыԥхьаӡарақәа аус рыдылулоит. Излалҳәо ала, аамҭак азы уахынла ацәара лцәыуадаҩын. Ибзиан сыцәаӡомызт мызкы аҟара, аха нас иҟамызшәа. Акыр ҟабҵама, акыр бжәуазма? Мамоу, акагь сжәӡомызт. Ус, ателефон ҳҭан уахынла, нас ацәа санаклак, асааҭ 7-6 шаҟаз, саманы ицон, аха нас ишахәҭаз асааҭ 8 рзы сааԥшуан. 6 рзы? Сыцәон, 8 рзы сааԥшуан, акагь сзыҳәом. Ахәшә ҳәа акагь бымжәӡеи? Акагь сжәӡомызт, мамоу, аҳақьым иахь мап, мап, мап. Ахала ус ицеит, Уажә шаҟа рзы бышьҭалои, шаҟа рзы бгылои? Асааҭ 1, 2 шыҟоу еиԥш сышьҭалоит, асааҭ 8 сбудильник абжьы гаанӡа сара сааԥшуеит. Ахра Ҵәыџьба атехника аус адиулоит. Иара иажәақәа рыла, ицәа есымша еиԥшым. Аҭел ма ашәҟәы данаԥхьо еиҳа изеиӷьуп, ирлас дыцәоит. Сыҽныҵәҟьа исымамзаргьы, иҟалоит ус иаразнак, сзыцәаӡом. Аусура аҟынтәи уанаауа егьиуа, нас аҩны усқәагьы егьиуа рыуанагалан ауеит, асааҭ 1 шыҟоу, 2 шыҟоу. Асааҭ 12 рзы сышьҭалоит сара нас. Асааҭ 1, 2 шыҟоу убыс самхацәоит, аха иаразнак сзамхацәаӡом, избанзар уи нас хәыҷык ахәыцра сҭанагалоит, санышьҭалалак, нас схәыцуеит кыраамҭа, нас убри сарцәаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, нас, сыцәаанӡа саԥхьоит. Уи еиҳарак исыхәоит, сарцәоит, џьара акы санаԥхьо, иара аҭел аума, мамзаргьы иара ашәҟәоума, еиҳарак нас ацәа уҭанагалоит, ацәара уҭаххоит. Миранда, аԥацхахь аԥхьара бысҭаргьы ҟалон, аха ҳусура иазааигәоуп сҳәан, абри ақьафурҭахь аԥхьара бысҭеит, агәра згоит, ибзианы акрызаҳфа. Ааи, Наур, ишԥасҭахыз аролқәа афара акыр ҵуеит, акы сымфеижьҭеи, бзианы акрышԥаҳфо уаха. Бзиала шәаабеит. Иалышәххьоума ишәзынсыжьуа? Мап, макьана ҳхәыцуеит. Миранда, нас иахьатәи адырраҭараҿы иалыбкааз ҳәа акрыҟоума азмыцәаратәы? Наур еилыскааит, измыцәо ауаа шырацәоугьы, ицәоугьы убас иҟоуп. Аха уи зыхҟьо, иаҳҳәап, еиуеиԥшым астресс ҭагылазаашьақәа ауаа ианақәшәалак, рыцәа ҟьалоит, ацәа рцәыуадаҩуп. Миранда, уажәы убри аныбҳәа, схаҿы иаразнакла иааит аҳақьым лажәақәа. Ацәара 3-4 сааҭ шагу, мыцхәык руфар ҟалаӡом, уажәы ҳара ара ҳааит, ахәша акәац ҳаилаҳаны, иашоума иҟаҳҵо? Ааи, ҳаԥхьаӡап шаҟа аанхаз. Уажәы асааҭ 8, 10, 10, х-сааҭк аанхеит. Ус анакәха, акрыфарама? Иаԥсам. Иалышәхма? Иалаҳхит. Ахш ацха аҭан. Миранда, ахш ацха аҭаны ҳазыԥшнаҵы, исҭахуп ателехәаԥшцәа рахь ҳхы нарханы агәабзиараз ҳараҳҳәарц. Шәгәы бзиаз.